L'hiver sur la rue, c'est janvier. La lueur falote qui tombe du premier matin blanchit la ville qui grelotte sous la dent d'un froid tibétain. Au toit s'effrange une verdure, des cristaux de sucre candy, et la neige luisante et dure laque les trottoirs engordis. La borne est une stalactite et la fontaine est un glaçon. Le poète en plâtre médite, chamarré de points d'Alençon. L'arbre dresse comme une latte, inerte, sur le ciel tout gris, son tronc noir où l'écorce éclate et tord ses muscles rabougris. Une stupeur lourde emprisonne les boulevards que le gel mord. Le square déserté frissonne, empli d'un silence de mort. Un par un, soufflant dans leurs paumes, passent les piétons transis, et les foulards, comme des hommes, enserrent les nez cramoisis. Les pas font un bruit de crécelle, le thermomètre sur le mur, morne, au plus bas de son échelle, s'effondre et blâmerait au mur. Là-haut, le jour monte, la place s'allume, et sur main toit perlé, soudain chaque aiguille de glace reflète le soleil gelé. L'asphalte est dur comme le marbre, l'air est coupant comme l'acier. Le pavé, l'homme, l'oiseau, l'arbre, tout être fait, ouf, c'est janvier. Seul, un clan de moineaux s'agite, sans souci d'hiver et sans peur, dans un cercle étroit que limite une grise et chaude vapeur. À grand bruit, leur leste nuée grouille, et d'un caquette infini acclame la douce buée qui les entoure comme un nid. Chaque glouton se répille, le chaud repas inespéré, et leur bec rageur éparpille l'avoine et le chaume doré. Au défi de l'âpre nature, et sous l'orbe hostile des cieux, eux jasent, gavés de pâture, réchauffés, repuges et joyeux. Le passant amusé s'arrête devant ce friand carnaval, et, près du coin, tournant la tête, en sourdine, le bon cheval suit d'un air paterne et modeste la troupe des moineaux grivois, comme ému d'avoir, d'un seul geste, créé tant d'heureuses à la fois.